Inang masyato kuan dia mata-mata. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalam. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan ng mga Islam, alhamdulillah, yari na isang kita niyo hajaman na ito ini amuhin waktu lang kapag patuntog at tungtumihan tarasin kita niyo magtaw tayo mang huda ka Islam yari niya yaring guru na ito kalasahan na raig ko ini amun tagda po lang tasin waktu ini sa Allah subhanahu wa ta'ala amin kumanap na isang simpangadyan sa kita niyo rumian tungod papagkala amoy in tiyagnaan niya ini tungod papagbira kang long ka amoy tiyayutod niya rin ha panagnaan sin amoy bab sin ini baya alhamdulillah habiyayaon long ka amoy in mapatot-tatot tinggalan in how tungod sin amoy pagbira inshallah ta'ala na di nakita ng palugay tukbal ko yung guru na to kalasan wairuna lugayin dahin ka Sheikh Sabir Umar فليتفضل سيادته مشكورا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palangungan ng mga agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kita niyo nagsabo, hadom ini hatiranan sinamuin ni Daul Islam. Bali bihayaon tinya subbatan natuin maudu amuin lima bayaun masih kita amuin ha aturan sin mga pagbidagang tigian atau ka harong ini amuin dagpos sin amuin pagbidagang amuin pianglangan sin sara sin agama sabab in pagdagang ini tiniyahyalan sin agama Islam ingkatan uno-uno supaya makadohat imano siya sin karayawan iban barakat iban kamumfaatan salta hiaramisab sin Allah Ta'ala inhantunga din ang mga ginis dabkul sin pagdagang atau kapagbidagang sabab on doon halong niya amuin hati niya amuin kaakalang ko biyayan atawa kaamuin awam ko sin pakarayaan niyo atawa ka ikamudarat hamuin mga tao nagbidagang halom sin mga tabuya upaman atawa ka amuin maondo uning mga amuin gish pegyan natin niya pag-anyaya hatao amuin mamimi atawa ka amuin to nagdaragang atawa ka maondo uning pagputing ha antara sin magbibi iban amuin magdaragan ataw ka kamudaratan ha ginawabaran nila ataw ka kamudaratan ha akal nila na din sa mapiyaw natin niya apabila on bihadto hawak to amo ingkingatan sin hamukyaw natin na iakalan sin tay mangod niya na maon na in amuin bagkan marayo ka antara nila biyayan na din sa mapiyaw nangkan hiram sin Allah Ta'ala in mga pakarasyaan hati niya amuin din ang mga pagbidagang sabutan nato insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ikaysa din ang mga pagbidagang amuin manhiyun anha hati niya pianglangan sin agama Islam tinya ikaysa na bay'ul mulamasa. In bay'ul mulamasa pegiyan na ayakul al-ba'i'u lil mushtari matalan ayu thawbin lamastahu fahuwa laka bi ashara. Katinya
yaon di-display biyayan in mga dagangan yaon. Di-display in mga dagangan. Losin nagdaragang hata umamimi, hauno long niya, then ha mga tamungan yaon, atau ka mga dagangan kuya ulong niya in kaulinan mo. Ha? Nasuwe mo siya long niya bayaran hampupilak. Tinihat imuulin siya na di na ko mabaya, suwe niya bayaran dihon. Na wahadal bay fasidun. Ang pag dagang hati niya, pag bidagang biya to indapos niya na bagan siya marayaw hati niya fasid siya. Ini batal. Limada liwujubil jahalati wal gharab. Sabab ondo natin niya kaawaman biyan iban amuin katipuan atawa kalantay mangugda. Ini kedua niya amuin din ang mga dabusin amuin pagbidagang amuin di mabayain agama Islam. Ini ikadua na bay'ul munabada. Imana niya niya baganda ko magpisin dagangan yaun. Sa in kaayakula al-mushtari lil bai' ay thawbin nabaltahu ilayya fahuwa alayya bikada. Tinya diak na si mamimi in tao nagdaragan. Dendi inlong ni makut muruun, mapi muruulong ni din ang mga ragangan mo yaon na bayaran kulong niya biya inilong niya in taod niya. Imana niya, bagan amuin nagbaya, amuin tao magdaragang sa amuin to mamimi biyayan. Bisan in kaunan niya malugi, in tao yaon amuin magdaragang na tinya, hinangan niya in kabayaan niya. Na dena sa bapiyaon, napiang langan sin sarain biyad to, at tinya indapos niya, di manjariyad to agama Islam. Niya. Sabab yung pagbidagang ini at so pamaon nagdaragang doon na suway magbayasing amuin halugasin dagangan amuin to nagdaragang bagan amuin to namimi yan na nangkan long niya indabusin pagdagang yaun wa hadal bay' fasidun lima fihi min al-jahalati wal gharab. Ini katuniya na bay'ul husat. In bay'ul husat ini piyagyan ka ay yakul al-ba'i' irmi hadhihi al-hasa fa'ala ay sil'atin waqa'at fiha laka bikada. In agi sinamuin magdaragang long niya tilo kolong niya amuin bagumbon at tawaka amuin bato asibiyan harendi inlong niya in kubda ng kahulugan simbato yaon din ang mga ragangang kulong niya na bayaran mo na long niya biya ini na kadhalika hadal bay' fasidun liwujudil jahalati wal gharab di manjarin biya to dinadagan mo ito mamimi kawakulong ni bato asibi tilo korol doon hindi in kahulugan simbato yaon asibi na subay mo bayaran simbiya ini. Nah, dia itu manjari along sin sara sin agama. Ini kaupat niya na bay'un najash. In bay'un najash ini piyagyan wa huwa yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha. So pamaon tao tinya miyon haragangan mo. Tinya inagi niya tinya mabaya ko mami biyayan. Sa bagkang si amon siyurto na mami siya biyayan. Pagkita na sindagangan mo tiya, bakit tanto marayaw siya yan, na di siya mabaya mami biya. Nato imana niya, di na siya mami. Nahus, lugusun sinta o nagdaragang, nung nebina kulong niya, ganapang kulong niya in, amo imbihin mo yaun. Ganapang kulong niya. Na imbay yaun, na bakit siya marayaw. Hati na biya sa kaula-ula, amo inliugos mo in tao yaun. Sabab, in pagdagang iniaturan, na subay hamog din ang mga aturan niya sarap niya subay ikhtiyar kaw at niya kubaya mo bihayan pagdi mo pagdagang mo bihayan bakan amuin lumabaysin amo ilugusan kaw bihayan maya ko supaya amuin mataw di makawa mo yaun kaganapan siya na din sa mapiyaon
na hanggang piyanglangan sin sara, hiyaram sin agama islamin biyadto in the Bosnia, na sabab sin tagriran lil mushtarin al-akharin wa khudaan lahu. Hati niya, kaakalan ta in mga tao mamimiro ka eh. Masa on tao biya, mabayatod mamibya yan. Nadita ka na panin amuin, bihan niya, hati niya, wayroon sobra niya biya yan. Nabangin tao yung kulang ibayan ni mamimiro, nga binakaw ka na pagkuman. Biyan to. Na yan, nagararyaon ha mga kaibanan amuin mamimibya yan. Namikyan ni kalima niya, na bay'ul hadir lil badi. Amuin pagdagang sin mga tao hati niya doon sila higad atawa kaamuin ha kuan ha city upama niya. Limod mong kanila yung mga tao din nagimba. Tinya imaksud si mga tao yung mamimi sila sin uno-uno amuin kalalagihan nila. Pagdutang biya yan hati niya so pama inhalgasin dagangan niya hati niya hanggatos pila. Pagkita rin si mga tao yaon awam sin halgasin adlo yan na sukatan nila ni mga taga-baryo yaon, taga-gimba yaon, lang ni hanggatos kawaanin halgasin dagangan yaon. Tinya pataasan nila inamuin pagdagang nila ha mga tao amo hindi nagimba sabab awam sila, sinhalgasin adlo yan. Na diyan tumandyari biya yan. Piyanglangan yan to sinsara, sabab amuin ang darag doon, iban tadik yaon ha mga manusia. Hati niya, intaw din ha, amon bambakan siya, togim ba? Na di mo siya simpitan simbiyat o tinahanggatos pila upaman niya. Sa pagdatang sin togim ba yaon, sukatan mo si mahal ka din sin sukat mo haamo in mga tao bakang tagagim ba biyan. Na di na sa maperto, na di at tumandyari. Sabab simpit mo in mga tao yaon, amo in limod mo kay mo yaon. Sa pihalgaan mo sila, sinamuin, sukat na sila, awam sila, sinamuin, halga sin mga dagangan na adloyan. Sabab, di nila kinatanday, nagimba sila. Nadala sa mapiyaon natin niya, di man diyari imbiyad to. Tinasubay sibo-sibo, siburain amuin, mga tauyaw na mong taga-city sila, iban din nagimba, subay di mapindain amuin, halgasin dagangan mo yaon, apabila in kaonan nila tinya sibo-sibura kimakas simbayat nila. Amayag hahadi sa piyanglangan sinang Rasul Salam ni walata na Yesu. Piyanglangan ito sin Rasul Salam in pagdagang biya to in the Bosnia. Namikyan amuin, on sa mga tao mga lamud sila, nagdara sila si mga dagangan nila, mga togim babiyayan. In mga togim bayaw, nagdara sila si mga manok, mga itlog, mga sayon, mga isda. Uno-uno na din ang mga kasakapan nila nito. Iragang nila doon. Pag-ugusyad to, ipami nila sin uno-uno kalalagihan nila biyaya. Napag-ugus biyayan on sa mga tao mga mamimisin dagangan nila. Hapaan nila man to pa mga lawang sindahan. At tao kakadto, gumawal, sumakat sila pag-imba payaon. Hapaan nila man to pa amo inggitong sindahan biyayan. Bihan nila indagangan si mga tao yung upaman niya sa pamamano. Bihan nila kawaluan inang kakilo si manok si mga tao yung lumungod mong paamuin tabo yaon bihayan. Sa inhalgaro na tabo yaon ng kakilo manok kanggatos kawaan upaman niya. At niya nalugi na sila kapatan pilak bihayan. Na diya tumanjari piyanglangan niya to sinamuin sarasin agama imbiyat to bihayan. Sabab hati niya, sibit mo intay mangud mo yaon. Tinya, damonda sila patabo yaon. Bangdahon nila man to patabo, mataod-taod di makawa nila among bihan sindagangan nila. Pag-ubos, hapaan mo man to, bat mo sila amuin, sa awam sila. Na diya tumandyar yung sarasin agama Islam. Nadamik yung biyar ha mga pag-isda yaon. Tinya, so pamaon dolong ta mga pagdurungguan sin isda yaon. At tinabiya to natin hapaan mo roon, bihan mo biyayan, ina mo ingkuan si mga tao yaon, pag-ubos siya to atin niya, doon mo rairagang hatabo yaon, in mga dagangan nila niyaon. Salta inamuin, untong biyan. Na diya tumandyari. Sa gawa, so pamahiyapaan mo yaw, binumi mga ragangan nila niyaon. Sa di mo iragang doon ha, amuin tabo yaon, amuin kadto nila. Dito ko daw pa mga pagadian, pa mga rugena mo, inda irabyayan, na inyad to makadyariyad to.
Sabang doon mo ra iragang, hati niya iragang mo doon, halamabi din ha amon pagdi mo kanila na di manjariyat to hasarasin agama Islam. Na matao din mga pakahinan si mga pakaragyaan niya Namikyan ako sa mga kumbiyahatin niya amuin ikaunom. Long niya bay usil ati qabla qabdiha la yajuz. Tinya dumagang kausin uno-uno. Biyan din ang mga dagangan mo biyan. Sa gawa, tinya kamawana ko simbayag sindagangan niyaon sa di mo katukbal matupatao ina mo imbinini. Nadiya tumanjari sin sarasin agama Islam. Hadis ng salam impagdagang long niya yadam biyadin. Tinya tabukan mo biyayan inam dagangan sinta uyaon iduhal mo matupaan mo intagda po sindagangan imbayad sindagangan niya. Amo yan ito'y nasarasin agama Islam. Magsama tukbang. Nabiya ito'y na mo insara. Na di katoon na sa mga tabiya, amo in mga katay manguran magbibi mga bulawan yaun. Tinya, di matang mo ha amo in mga tampat nila biya, lugar nila yaun, in mga tao, amo nagdarasin mga pamulawan nila, iragang nila biyayan. Nagusir, tubihan tasin wayroon amo in hati na dita ikatukbal magtuing bayad. Inagita kanila nagsulot na sa pamapagtimong biya. Law mo inhalgasin bihang kibulawan mo ini, doa ngay mo pamaniya. Doa ngay mo biya yan. Ano singkuan okay na biya yan? Lalong niya tagarya ko rin dilong niya, magtupakulong niya, kamawakusin. Sakali iragang niya magtupa mo inkuan sin, lan ng inkuan, untungan niya na imbulawan sin tauyaw. Nadiya tuman jari, apabila maway ko ha pangatod sin tauyaw, na di mo ikatok balimbayad yaon, na di na masahi pagdagang yaon. Nabiyara mga pagsambi mga dollar in. Kingatan mo konsum, tiniya tumasin dollar. Haadlo yung mababain, halgasin dollar. Lalong ikaw ko na kayo mo yung dollar ko bihayaon. Sa konsum ko kawaon yung ganti niya. Hadiya tumanjari ang sarasin Islam. Imbiyat to. So may pagtukbal mo sin dollar mo, matabok mo yung ganti niya pisos bihayan. Diya tumanjari ang Islam imbiyat to. Nabiyara amuin mga pagbihabulawan niyaon, hati niya. Sabang magkuang hati niya, paggawa mo simbulawan sintaw yaon, nagsulot ka mo sinalga, bayaran mo na biyayan. Pagkapapabila ka bayaran, ampa mo iragang yung sabimbulawan niya, isan umuntong ka, mayroong problema ito. Sa amuin, di po makabayaran, yung tungan mo na intaw yaon. Na diya tumanjari sin Islam. Namikyan na mo in bayul ayna. Pigiyan. Inya, in ayna ini, nabiya mga hinang si mga India ini, mga Bangladesh ini, magpautang sila mga tao, at niya, magbayad sila adlo-adlo, suputan sila biya ini, sinamo in waktulong niya, dihilalong niya, ang katahong ko magbayad, biya ini. Sa wala biya bayita kanila, pila in taon simbayaran nila. Sa adlo-adlo long niya, biya ini long niya in, bayaran niyo kamo. Na yan, di man jaryaon sabab na din ang mga pakaradyaan amo in ganda ribayaon. At tawa ka, o saan taong magkalagyan siya sinsin. Na di mo siya kadihilan sinsin bihayan. Sa balong ni mabayakaw, kawakolong niya din ang mga ragangan ko yaon, pagubuslong niya iragang mo siya. Iragang mo. Kalikimawa na yung tao yaon. Umuswero mamisin dagangan niyo. Nagbalik mong kayo mo, at tawag ka, tiyawag mo lang mo, karinakaw, bihang ko na kayo mo in, kiyawa mo ka ako yaon. So, pamakyawa niya, inhal ka hangibo pila kipagdihil ka niya, bihang ko na lang niya 8 gatos. Tinialugi on niya into yaon. Na diya tumanjari, amay timpiyagyan, bayul ayna. Tiniaganda ribayat. Haram niya tinukuman niya. Namikyan ikawalo, amo in bay'ur rajulu ala bay'i akhihi. Tiniyaon santa umamimina hamuk nagdaragan. Doon sila tiniya, wala pa silang biyalong ta mga nagsulot biyayan. So pamalong niya, long sinta uyaon, long niya, bihan na long niya inkwang kuyaon, siyang pilat long niya biyayan. Siyang pilat. Di matangin ang mukusok, long niya, karikolong niya,
Atawa kaakulong ni maminsing kwa niyaon. Bihing ko kay mamputag di mapilak. Na di mo na iragang doon na nakaunayan parahal wala pa naubusin na mo in pag-meeting ni pag-liuk kwan niyo habiyayan. Namaya timpihatin niya di manjariyat to. Yeah. Atawa ka amuin mamimiyaon long niya iragang ko kay mo long niya ataw kabihang ko kay mo long niya hampupilak. Bihang ko kay mo. Di matang isa binambukyaon. Long si magkuhan magdaral ng karikulong niya. Ari kulong ni pamikakulong niya. Indulong niyang pupilak, di kakulong niya siyang pilak na. Maluhay di kako. Na diya tumanjari at tuamon ha agama islamat niya tawagan mo, inamuin, namimiha, dagangan sintay mangod mo, hawala pa na ubos, inamuin pag-meeting nila biyayan. Sa balong tabi ni Tay, kuran niya na hati, di niya kakausan, di niya kabayaan. Na bago mo siya tawagan siya na makajari. Kamaya tipigyan amuin bay o rajul ala bay akhi. Namikyan ikasiya na al-bay'u ba'da nida'il jumu'ah athani. So, paman nagtitinda ka. Pagubos nag-azan na haadlog jum'at sin azan ikadua. At niya para sambayang nabiyayan. Na di naman diyari magdagang kurun. Apabila o mamimikay mo ato ka magdagang ka, hasamo na naghutba. Ataw kasabo na amuin, nagsambayang nabiyayan, na haram na hukuman niya. Di masahyat. Haram na hukuman niya pagbidagang, ha, amuin, puwas na sin sambayang, puwas na sin bang, ikadua, sin adlog jumat. Namikyan ikahampu niya amuin, dumagang kao sin uno-uno, din ha mga hiram sin Allah Ta'ala, biya, dumagan ko si mga khamar amuin makahilo yaon. Hazaman sin Rasulullah amurain natin ikiatugila amuin khamar amuin tubig yaon. Na in khamar pegian nakatan amuin makapinda sin akal si manusia. Ayan. Sigura in tubig siya ibambakan siya tubig na hiram sin Allah Ta'ala irakang. Apabila ikakangi ha pikilan si manusia. Na hiram sin Allah Ta'ala. Wal khinzir, iban mga amuin kita Muslim, natin niya mag-ipat kita baboy, iragang ta, nadiya tumanjari, haramin hukuman niya. Wat tamathil, atawa ka, biya mga munika-munika yaun, mga barahala yaun, tinya, maginang-inang kita biya, iragang ta mga Kristiyan biya yan, ingkwan yaun, na imbihan niya to, haram yan tinukuman niya. Atawa ka amuin, amuin mga alat al-muharrama. Yung mga kapanya-panyaw natin yung pag-usalan ng mga haram diya, mga sugal, mga uno-uno na din ng mga kwanyaun. Na inukuman niya, impagdagang ka niya, ibang pagdi ka niya, haram inukuman niya. Namikyan nining ikahamputag isa na bay'ul jahala wal gharar. In bay'ul kwanini, biasa upama o nag-ipat kau hayop. Nag-ipat kau kambing upaman niya. O di matang mo, in kambing mo yaon burus siya. Long mo, iragang ko kayo mo in kambing ini, tungay mo, sabab in ina niya doangay mo, hangi mo in anak niya. Ano mo kaya nga tanin anak niya doon, tinamabuhi siya, ataw ka di siya mabuhi. Ataw ka anak ba, ataw ka malang ko intiyan sing kambing yaon asal. Na diya tumanjari biya yan. Atawa ka on hayop mo, burus siya, long bayari ka ako yung anak yaon, idagan ko kayo yung anak. Way pampiang anak. Na diya tumanjari Islam. Tinyabihin mo yan to, atawa ka iragang mo, ina mo, in wala pampiang anak siya. Yeah. Namikyan natin na dumagan ko si mga binatang mga iro, mga basta haram amuin, hiram sin agama Islam yaon. Dumagang ka. Na di haram in amuin bihan niya. Diya tumanjari usalan mo siya. So pamaon naman tamong kayo mo mga sundalo, mga Christian biya nag-ipat ko iro,
Doon si mga kwalong niya, bihan na mo irumuyaw. Di agang muna kanilang biyayan. Na imbihan niya to haram inukuman niya. Bangkaunan mo ipamimo sin uno-uno, haram da in labas sin amuin, bihan mo yaw. Namikyan amuin mahrul bagi. Biyang mga tao amuin, himihi ng sinmangi, mga kababayihan, amuin nagusaha silang simbaran nila. Imbayad kanila niyaon, haram inukuman niya. So, pangon tao pati niya, nilangalong niya, magsakat ako kayo mo sinausaha ko ini. Usaha niya, usaha among baran niya. Pagsusukayan sin tao yaw. Na haram inukuman niya. At tawa ka, ang tao in hinang niya, among sambiya mga magnujum-nujum yaon, magkikita si mga kulis, magkwalong nga ini. Ikolong niya mga, long niya pila kolong niya makaasawa. At tawa ka, ikolong niya, hasusungulong niya mataw di rizki mulong niya. Mataw di biya mga ginis biya kwan niya. At tawa ka, uno-uno din naman, apabila sadakan ito mangingita yaon si magbasa si mga kulis, magnujum-nujum yaon, insara kanila niyaon, haram inukuman niya. Haram, di man dyan. Biya damikyan sa biya mga basakatan, usaha makawamo siya, halangga sarap Allah Ta'ala. Biya mga, usang biya mga kababayan niya, usahan nila mag-dance sila. Rock sayaon, mag-dance, ang tinabiya magsayo sila niya, usbayaran sila. Imbayad kanila nito haram sabab, inhinang nila niya unhangkan silang biyayaran, amo in maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naon sa di kato mga pagtiyaon tabiyayan, ang sabiya mga, unay pagtawal sin, kuha niya, ang sabiya mangalay. Mangalay yaon ang mga pagtiunan biyayan. Ayaw din ang mga piyanglangan sin sarasin agama yaon. Pag mo siya to, pandyan na biyahan si mga sin, inuniya, mga badyo niya biyayan. Danikin niya to, kanya to halal insin niya to nakawa niya. Sabab nakawa niya, ahinang amo inlangga sarap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inyat to. Na din ang mga sarap yung mga palangungan ng mga agama Islam, atin niya, ingkatan ini amuin sila sa inamo, supaya di kita makakanto pa amuin mga usaha, bagan halal, ataw kadikabayaan sin agama Islam. Yan. Ataw ka, lumabay si magdagang ko biyayan si hatay mangud mo biyayan, amon lumabay si akalan mo siya biyayan. Ataw ka, uno biyayan. Dumagang ko si mga di mo ikadihil kaniya, long niya kamawana ko si na mamimi isda. Long niya, dili ako sin. Tinya, biha na long ni isda. Sa kalin isda mo, isda na yaon, wala na panabingit din ha, dagat. Na diya tumanjari. At tawa ka long niya, mato siya mamimisi mga manok-manok. Long niya, biya na long ni manok-manok ko. Para hal manok-manok niya wala pa nasasago ha taas. Na diya tumanjari at kaagama Islam piyang langan. Ini kamputag dua amuin, bay uslimari qabla buduy salahiha. Tinya magdagang kau simbunga kahoy, amuin wala mo pan kengatan natin sumato siya in bunga yung ataw kadi. Tinadi mo pa siya kengatan natin niya damayo siya ataw kadi. So when amuin, kuwan na siya to natin niya pagtatap mo ito biya, kuwan na siya, masuk na siya mahinog, ang pamakajari, dumagang ko kaniya. Sa balong ta, way pag mo huwabian, mo pakingatan siya, tomato ataw kadi, na diya tumanjari irakang. Diya tumanjari irakang. Noon sa mga tabiyara kumanha mga katotay mangurang tabiya, on sa mga usaha, mga magsumpit manggayaon, intagda po si manggayaon, kamawa na sila, sina ang magsusumpit. Diri niya kulong ni atin niya, bayad na simbunga si mangga ko. Para hal, yang pasumpit ni mangga yaon, diya tumanjari ha agama Islam. Diya tumanjari. Ada na mga pakaragyaan yaon, mga palangungan ng mga agama Islam, in mga ginis, si mga hiyaram sin Allah Ta'ala, din na mga pagbidagang, ang lamod na in mga nasabot na to yato, iban amuin, mga ang panday nilong taamo ikaysa din ha almayta. Imana ni amuin, patay na siya. So, pamaon mga hayop mo, mga manok mo biyayan. Sakali pag may naat biyayan, kita mo ang mga patay na din na manok mo yaon. Na nagsumbay ko yaon si mga buhi siya, liamur mo siyumbay in patay yaon, liamuran mo siya ha. Amuin, bukan siya amuin,
way nakabuhin niya. Na mahinang katanin, inhangibo manok mo, si sumbay mo inhangibo at tawag ka mo siyam nagatos ka siyaman tag siyam yaw, sumbay mo. Sa unang doon, wala na sumbay, hati niya patay na si asal. Ang pabila ilamur muru na manok yaon hangibo intawd niya na sumbay siya marayaw, mahinang haram katan in manok yaon, sabab di mo kengatan, hauno doon, amo inwala na sumbay, amo in manok patay siya yaon, wala siya na miyati hangasin Allah Ta'ala. Mahinang siya haram, di yan. Ataw ka nag-ipat ko si mga hayop yaon, pagkita mo sinayop mo yaon, patay na siya si maynaat. Sumbay mo na impatay, ampa mo iliamur, haamo indagangan mo ha mga karni yaun, ina mo impate, mahinang katan, haram ina mo kialamuran yaun. Dia tu manjadi agama Islamin dia. Wadam, atawa ka mo in magdagang ko sindugo yaun. Tinya sauran mo indugo sinamo in sumbayin mo yaun, hasupaya ikaragang mo ha mga tao mga dukain agama kamaun sila sindugo yaun. Atawa ka mismo ikaw. At tinya, di ka to long taon tayo mangunta magkalagihan biyayan sin subera amoin kaganapan siya dugo na sasakit siya. Na di man jari iragang mo indugo mo yaun. Diya to man jari. Hati niya, so pa magkalagihan hintay mo riyaw, ipagtabar mo tabangan mo siya biyayan hangan singkar na Allah subhanahu wa ta'ala. Di man jari long niya, biya, bayari indugo ko. Tinya magdonate ako kayo mo bang bayaran mo siya. Diya to man jari, haram ya tinukuman niya. Biyayaran indugo mo, kaunan min bayad yaon, haram inukuman sin bayad sin baran mo yaon. Ataw ka mo lahmul khinzir, ataw ka mga kabais, ataw ka mga nagyasat, mga iragang mo, di man jariyat to. Biasa upama niya, tinya, biya mga tayaon, upama tayaon, iragang mo siya. Na yun natin tayaon, di mo na siya makaunta biya. Na iragang mo siya, bihang ka niya, haram na inukuman niya. Sabab di mo makaun, amo in kwan yaun. Na mus biya, iragang mo siya, mus halalan mo amo in bihang ka niya. Di ito manjari ha agama Islami. Ini kedua, dia na mga hiram sin Allah Ta'ala. Dia na mga tasarrufat. Biya mangusaha kita sin amuin ganda riba. Ini hati niya matampal na ini ganda riba ini. Intaw nag-usaha sin ganda riba, na adlaw kiyama, tinya panisun siya sin Allah Ta'ala, siksaun siya hasapa atau kasuba, in tubig niya dugo, yaun siya hagitong timitindag, kahaba siya mong pahigad, yaunin malaikat, nagtitipon simbato, tiluon na isap siya, kung dana simod, makabalik na isap siya, pagitong sin, amo insapa yaun dugo yaun. Tinya, ingkatan bato yato, makatilo pasimod niya, hamoyat in tumbas sinamo in pagkaune sinamo in haram amo in ganda riba waktu niya diha dunia. Namikyan natin niya in ganda riba ni makakaon kita sin kuanya lukma min man akala lukmatan min al haram lam tuqbal salatu 40 yawman. Namikyan natin sin salong niya man nabata lahmuhu bil haram fan naru awla bihi. Hisi si mano siya timutubo in unod niya, in kaboyanan niya din na haram, din na usahagan na riba, narkara kumantin makahati ka niya lon sin Rasul Sallam. Ayan. Na inamuin mga usahagan na riba ini, na 5 kaginis, inamuin liyalaan at sin Allah Ta'ala. At inamuin makakawadusa doon. Ikaysa, na akilahu, amuin to kimakaun. Ikaduan amo kila amo intaw pakaunan. Ati kingatan mo intay manguduriyaon, inusahan niya ganda riba, mus mamisita ko man to kaniya pakaunan ko niya din ha amo in usahan niya ganda riba, na damikyan sampai ikolamod ko din ha amo in laanat yaon. Ikatu niya amo in katiba, amo in hisyo in nagsulat, nag-agri simulat sin amo in ko along niya, hinangi balong niya sulat, amo in supaya katumtuman tayong kuan at pasainan ta sa iwan samayin kita iwan sa kuan dia. Namikyan ikaw pat ni amuin mag-witness, magsaksiyaon. Iban ni kalima ni amuin hisyo in among pagdakdakan madto pa amuin magpano among manunukot sinamuin mga ganda ribayaon. Lamu dia to katan sila kalima sawa long sin Rasul sibo-sibo sila dusa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan amuin maisir pegian. Maisir, amuin magpanayam ang pusyaon, wal qimar, wal ihtikar. Namikyan in ihtikarin, hati niya,
awan mga wakto, sa pamwakto pagharbis giyawan si mga pay, mga gandum. Pag si pagharbis yaw natin niya, mababain kilo sin halga sin pay atawa ka gandum. Na bihang ko kataning kataan mga naharbis si mga tao yaon, itaw ko, iwatang ko pabuniga biyayan. So na tumaas, hawak to krisis, ang pakupangwaon impayaon, amuin supaya mahal ka na mataw din untong ko. Para halawak to yaw na mo tiyataw ko yaon, kagunahan to si mga tao, at tinyawiroon mga kawayanan sin tao biyayan, na haram inukuman niya imbiyad to biyayan. Tinya, istakan ta mga kwan yaw agrado yaon, salta kagunahan sin to hawak to yaon, subay na tumasin halgaan patairagan kanila, pahalgaan tanan sila, na haram niya tinukuman niya agama Islam. Mga katay mangura na agama Islam. Walgish, damikyan, nagdaragan kita si mga bunga kahuya upama niya, atau uno-uno na rin ang mga rakangan. Ingkataan, mga reject, biotanta pabulian sin amo imbubutangan. So pama, basket dito ha, bulian to si basket yan to in amo mga reject yaun. Sa impya, babaw tapi pinitabihayan ingkataan ha, babaw amo ingkataan mga malingkat marayosir yayan. Na di man diyan ito mga palanggungan na mo agama Islam. Namikyan doon sa mga pagdagang yaw natin niya, kaya kalsuang biyang pagkita mo nagbubud na mga ista yung sakali kalsuha long niya yaun. Na diyan tumandyari gish, haram niya to inukuman niya lon sinosalam, manggas siya palay sa min na hiisyos yung inhuminang, sinakaanyayahan halom sin pagusahan niya, buwa din kamulon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mura-murahan mga palanggungan na mo agama Islam, amo in magmumpa at katutan niyo, in amo in pagbidagang amo in piyang langan sin Allah Ta'ala amuin. Kay nga tanta, alhamdulillah, atin niya nasala senato doon ini, mura-murahan magpumati niya amuin, kaaniban takatan yaun. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, sa lingkat-lingkat mga pengajian na to, waktu yan, karena nalilay siguro na ito marayaw, hindi mga pagbira kang salta dahil mga jimadya to halaw man sin kita niyo, amuin isiyo-siyo lang ta nakarungog marayaw hindi mga pamiatet to dahil Rasul sallallahu alaihi wasallam na subay siya umali sin ginawawaran niya, jimadya to din mga Taiwanan halaw man sin kita niyo sa mga kain na nasabot niya lang niya amuin bakon sin mamimiin ini manglilito ba pag yan doon amon manglilito ini bahasa singkita na imaksud niya kuanon bang bahasa Tagalog lang ta ini kuanon dihan awamo ning tao maglito-litohon atin niya kuanon ini awamo ning tao ang narsin tao magtinhalka niya karena biyata sin Rasulullah niya la tulakun na rekab ayaw niyo unahimad to mga tao sumusod palong sintabo paamin lugar long ta darahan nila biya si mga bagsakan yun di sa manjali bang biya ko anon mo amin manglilituron halong sin nini tabo yaon sabab long niya mga yaon inpunan niya laway wayron punan niya dito rin mga sin na inyad to rin manjali agama sabab may tain in kapatutan long ta hisiyo imbya mga ibutang ta mag-uuma atau magdalang mga sayul yaon na amoy sila to din dumasin darangan nila palong sintabo amoy diretso pa mga tao magkakunahan mamimi lihat to amin wayroon long ta hautan nila amin ini manglilito roon haon atinya mga awam in manglilito pag iyanon bihan dalam awamin tao rin nila tahatin pangandal nila amad tuwing uno sabab yung mga sila asal kaingatan nila in price din di halom sintabu manjari hapaan nila magtupamin unahan biha na sarta akalan nila ramasi inamin uno yun ito nagdarasi namin kinidakangan nito long niweinin halka atabu bihaon para halbukon na bihan na iyad turi deng mga di manjari long ta sarta long ta yung mga kamatauran din ang mga nasabot niya ito di madya tukod halaw ng singkita niyo biya si mga long niya magdarang sin najis yan to labi-labi na mga mag-iipat manok yan na
in namin mga tay manok yan, pagbihon sing kaibanan, ipakaon ni sa bangus. Bihan. Naintay, ito rin man ito makaon sing kita. Nalawang karunin sara, di ito manjari rakang. Bihan. Sebab namin di kapag mumpaat kay mo bihan, di mo manjari rakang. Matu. Ini itu haram, haram itu sin sara. Nah, murah-murahan mga kataw-tay manghuran, nakakawa kita ng pengajian mataod Hindu, alhamdulillah. Amoy damikan haulihan long ta masabot ko magbalik, amin biya mga jumad dito long katabo-tabuan yan, magdarakang mga ista. Amoy labi-labi namang mga galunggong biyan, at turo mo nagbukod mataod biyan sa kalitoy. Yato ini biutangan dahil dagan niya yato singkuan, ini tingal. Manjari mga siluon na pala sinini silupin mo, panganan mo mataod sa kalitoy, tiyo dah. Matubihan. Sebab biutangan na to kalsunong niya. Deng baba. Nanyaw di manjari. Damikian day sa bami mga magdarakang mga buwahan niyaon. Yan di matuhatin po sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amuin pagdakang sinamuin ini tamar. Namanjari amin pia sulayan sin Rasul dito. Biutang hababa dito namin rijik. Hababa sinuno. Hindi hababa magtubihan kuan. Amin mga pamukitaon biyan malingkat deng mga ini tamar. Sumagawa pia ulin sin Rasul magtupa amin bulian ito sa kalito ini ito hababa ito mangbiya kato rijik. At ini amo na ini mababa klase kaibanan kuan pari pa di na makaunin kaibanan. Narihan. Na yan di ba dito bukod long tahatim po na ito sa jarihaon di po nakauna pa. Ang kanyan ini pindahan sin Allah Ta'ala in mga aturan yan kataan, aturan bukon maamu, pia amo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil haamin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, supaya wayron pagtipuakal sin manusia awawaw sin gumi, supaya manusia malano in kataan sumud palom sin gaunggang nila, karena bang malumi in halom sin gaunggang na to, ditay maun sin Allah Ta'ala, in amal ibadat na to alom sin kapatanadlaw. Yato ang kakwanad dyan, kalukma. Ang kasungit. Inlukma pagyano namin kaulinan na dyan sinto ko na gulamayaw. Buko namin sakop. Inlukma min kaulinan sinto ko na mayaw na dyan. Bihan, masipit sinto yaw. Buko namin ang ini kamuton na to bihan. Bukon. Na, marapat mo, kapatanadlaw. Di tayo mauning ibadat. May tayo to. Sabab, biita ito sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in halom sin kapatanadlaw yato matistis na amo na lumi halom sin ini baran mo ito gumawa pa kuha ang patay maon sin Allah Ta'ala. Maita. Sabab inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Inna Allah Ta'ala malano suci siya tumayma deng haipon niya bangukon sa malano. Diwan suci la isa. Nabiya ito alhamdulillah ito na in pangajian sa rayaw-rayaw sa lingkat-lingkat amin nalilay kato tiya yudtod siguro na to dahil hamin panagdaan sinamuin mga pagbira kang di tayo maon sin sara, di tayo maon sin Allah subhanahu wa ta'ala supaya makapag-ayad kita niyo sin kahuyanan na to, kahuy na to insyaAllah ta'ala, murah-murahan nakatawa kita niyo pangajian doon na dyan, timugtubi mga ilwakto na mo bihayaon, ibalik ko pa ko na to kalasahan in maghatam sin pengajian sin kita ni orang arwah wal yatafaddal syaitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabban wa bil islami dinan Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقا من بعد تفرقا معصوما يا رب العالمين. اللهم انك تعلم ان هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واسر صدورها بفعل الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمت على الشهادة في سبيلك
innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil ummi wa ala alihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.